na kuokwiragwo umutwe umwe ndwaturaga ng'undu nikio ndirai kunyita ugeni guku metha-ini ya Murugi TV Gikunjuro Miaraho niguo gikumenyithie kana tukenyitanire ari maya maria makihanikite na makiyumirite ituri-ini itiganite guku bururi-ini wa Kenya umuthi akiri ni tariki 6 mweri-ini wa gathathanwa no mbere ndaya tukorwo tukiamukira mamwe maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie. Kiama kia atumia a bunge giakeopa gutua matua ma kugarurira mitaratara ya guthomithia mwana wa kairitu iguru ria uciari. Athuri kuma ruriri rwa Kaya kwambika mihango ya uhandi wa miti itemi-ini ria kuhonokia mititu mwena wa gicua-ini. Nayo timu ya ikafu ya Equity Dumas mwena wa arumenio iyukitie ngoga ya ruthuku bitika-ini cia ikafu guku bururi-ini. Agikuririkania ati no kinyitanire na ithu na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria wakihiuka kuria kwa Facebook ni @Murugi TV ona ugikihiuka kuria kwa Instagram ona Twitter tukirio kuo wagituma ndumĩrĩri yaku ona wagikia like na comment yaku hau twikorwo tukiaraniria ningi kwamukira aria kwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiriria ni ati bengi ya NCBA guku bururi-ini ni kinyitanire na thirikari ya kaunti ya Bungoma na ni itemi-ini ria gukorwo makiagirithia na makiria gukorwo kana makiagirithia na guthaitira maria maturigicĩirie matabanĩtie kana magite na giikaro kuria tauni-ini ya Bungoma na kuria bengi ino ya NCBA ikoretwo ikihanda miti makiria ma milioni 10 kuma riria ritana ria thirikari ria gukorwo makihanda miti ria gikorirwo rikirekererio ketuko tukiamukira riboti iyo igituhingurira mohoro maitu ma Gikunjuro Miaraho. As has been said by a number of speakers, it's not enough to just plant trees, but also to look after them so that they can actually mature. DVC, I think you are very strategic at the NCDA corner when we were planting the trees. And if you all realized, he gave the bank the tree that will fruit the longest 20 years. And I think that was just very tactical because he wanted the chief guest tree to fruit in 3 years. And then the governor and the first lady's tree was 10 years. And you gave us 20 years. I think you wanted us to keep coming to look after all those trees. But we commit that we will. And the corner that you have reserved for us there, we will make sure that the fruits of those trees actually. World Environment Day encourages awareness and action for the protection of the environment. And this year's theme, #Beat Plastic Pollution, is a reminder that people's action on plastic pollution matters. The steps government and businesses are taking to tackle plastic pollution are the consequence of this action. I am proud to say that as a nation, Kenya implemented the single-use plastic bags ban in 2017 and it was effected in 2020. And to date, as reported by the National Environmental Management Authority, NEMA, 80% of the public have complied with this ban. Fruit the longest 20 years, and I think that was just very tactical. Na tukirio ciegie uthaitiri wa maria maturigicĩirie na ni ati ruhonge ruria ruramataga maria maturigicĩirie guku bururi-ini rwa NEMA nirukiugite ati ni rukiambika mungururio wa kuhitana na aria maratwarithia na mbere wonjoria orondumwe na uhuthiri wa maratathi ma minyore. Gukiri uguo murugamiriri wa ruhonge ruru mwena uyu wa irathiro ria bururi ni uikaine ta Anthony Siasi ni augite ati aria maraikorwo makiagarara watho na uria wakorirwo ukirekererio wa gukorwo ukirugamia uhuthiri wa maratathi ma ni magukorwo making'ethanirwo nao na matikwirica guoko kwa watho. Now we are developing a waste management policy, but basically is education. Tunataka tufunze watu na enforcement kwa sababu sheria iko. Ni kuendelea tu kwa sababu hapo nyuma watu wamekuwa wametoa, lakini tena tumeanza kuona wameanza kurudisha. Umeona wenzangu wa NEMA wamesema wameweza kushika. So we shall also be doing first awareness. Ndio watu wakumbuke ya kwamba hii sheria iko na tutatumia social media, tutatumia the normal mainstream media
na pia tutembee penye wafanyabiashara wako. Sana sana zinatumika kwa wafanyabiashara. Ukiona ile maneno imekuwa iongelewe leo ni ya kusimamisha hii maneno ya plastic. Naambia executive wapandishe hiyo sheria zenye ziliopo sifanye kazi. Number 2, to adopt hii muundo yenye kaunti zingine zimechukua. Kama ukienda hoteli yote Nairobi, Mombasa, hizi kubwa utapata chupa yenye inafanya maneno ya maji ni ile sasa ya glasi, sio hii ya plastic tena. Ambao watu wametusumbua sana ni watu ambao tunaita kadogo economy. Kadogo economy ni kwa nini? Kadogo economy ndio umepatia sana hao watu soko. Watu soko kwa sababu wanafunga chips, wanapatia maziwa, wanafunga viazi, wanafunga mboga na inaendelea. Na jinsi hata wenzangu wametangulia kusema kwamba hii plastic si hatuamka tu kasema kwamba tufunge plastic. Ni kwa sababu tumeona jinsi tumekuwa na madhara, magonjwa, mimea haiwezi mea kwa shamba. Tumeona our storm drains zikijaa plastic, zinaleta mafuriko. Na vitu ambavyo na ukiona watu wanakuwa wagonjwa. So tunasema kwamba tushirikiane sisi wote. Na tugitigane na ciĩgiĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ũteti na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ngucanio iria igĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ũndũ ũmwe na mũnini wake, rĩu atongoria amwe nĩmakiugĩte atĩ nĩmagũkorwo makĩneana maratathi ma ũruti wĩra wa mũnini wa gavana ũyũ nĩoĩkaine ta William Odul, na nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa magĩkorwo magĩkwanĩra atĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ĩno, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Gũkĩrĩ ũguo kana mũtongoria wa tene ũĩkaine ta Kano Silas Oguna nĩ akiugĩte nĩwe wendekithĩtie mendekithia maya kana agĩthingata ũiguano gatagatĩ ka erĩ a itemi-inĩ ya gũtwarithia ũthii wa na mbere na makĩria kaunti-inĩ ĩno. Last week we had a discussion regarding various claims and allegations that have been leveled against the Nyalore government. Allegations to do with misappropriation of public resources and also abuse of office. Our discussion last week touched on 2 key areas. The first area was delay in concluding investigations by the EACC of possible loss of Kenya shillings 600 million or thereabout. The second key area was was calling upon the EACC to quickly open investigations on claims by the Deputy Governor. His claims centered on flagrant misuse of public funds, denial of privileges, and victimization of officers, among others. I wish to report that we have received a telephone communication from the EACC that they are going to take action and effect arrest very soon, possibly even within the course of this week. We're encouraged by these developments and we welcome the EACC into the county. We further want to add that we have identified new evidence of abuse of office by the Deputy Governor, which will be handed over to the EACC to aid in the investigation. I want to reaffirm that we will fully cooperate with the EACC and other investigative agencies to ensure that any additional evidence identified is shared with them. Na tugitigane na ciũgiĩ ũteti tũkĩrongoreria riboti ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ igũrũ rĩa mendekithia ma kĩgĩna kana ma kũrengwo gwa kĩgĩna kĩa nyũmba kana gũkinyanĩria mũbango wa nyũmba cia raithi, na nĩ atĩ mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani na makĩria kuma kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma icigo itiganĩte, rũrĩrĩ rwa ũkabi na makĩria kuma rũrĩrĩ rwa Purko nĩo makĩonanĩtie gũkorwo makĩregana na mendekithia maya na kũrĩa maugĩte atĩ matigũgĩkorwo magĩtĩkĩra waki wa nyũmba ici na makĩria kũrĩ mũgũnda ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo wendekithĩtio gũkorwo ũkĩhũthĩrwo gwaka kana gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia raithi. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ.
Gavana ndio alisema pewa na Purko na pia chairman wa Council of Elders amekubali, lakini sisi hatujafanya makubaliano kama hayo, na hakuna siku nitafanya, na huko sikuwa nimesema ama sijasema mimi mwenyewe. Ninataka kusisitiza hapa manyumba hii ambayo inasemekana itajengwa katika Narok County bado sio priority yetu sisi kama Wamasai. Hiyo ni kitu ambayo itabaki bado nyuma zaidi, kwa sababu haitakuja kutufaidi sisi. Na nataka kuambia Wakenya ya kwamba kila mtu katika Kenya anaangalia Narok sana, kwa sababu anafikiri atakuja kupata pahali ya kuishi. So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. But when the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses we live in. Haya na ripoti iyo igi waki wa nyumba na makeria kana mawoni kuma rurire rwa ukabina makeria rurire-ini rwa Purko niyo iragituika mweke twiko tugiikirio ro hanini ikuririkania ati no githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyanire go Facebook ni @Muthingi TV, akiyuka kwa Instagram ona Twitter tukirio kwa gikia like na comment yaku hau ni twiko tugikuona. Ningi ungikihudira namba ya WhatsApp niyo kifugo 7 igere inya mugwanja watu madumiriri yaku hau tukorwo tukiaraniria no ndinjitikiria ngiko gicebia oro hanini ndugaikorwo ugithie kuraihu ni amu ndiragicokereria na mangi maingi. Kwiragwo ngingo ya mucini mutumia na nikio muthoni wa Wambugu kana Nyarari kuranire hari kurugamirira gutetera na guteithĩrĩria atumia thiini wa ruriri, na nikio turakuhoya na gitio witikire kunyitanira na Muthingi TV kumucagura thiini wa kihitahitano kia AfriGrow Women's Choice Awards. Jetagwo muthoni wa Wambugu Nyarari na ngoragwo guku kwa Muthingi TV tabarĩra-inĩ ya igagũrĩro nĩguo kũmũhe kura yaku hihinya *483*733* 551212# nĩtũnyitanĩre tũkũrie na tũkũranie na Nyarari ĩno. Na awadi ĩno ti yakwa ndĩ wika amu nĩ itũ ithuothe. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra. Asante. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngomia kini wira wa diraga na guko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witu agitutirithia thabarĩ yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho yandikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV niturakurehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kururira kalenda yaku ni amukuma tariki 26 mweri wa gatandatu kinya tariki 1 mweri wa mugwanja tugakurehera mwago yo matura-ini ma county cia Kiambu, Murang'a,
Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafano uyu nduroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na nguthi cia mikwekwe na mithako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV turi njira tugioka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Aya na nĩ tũgĩthiĩte oro wega kĩnjĩtĩkĩria gĩko gĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũtuĩka tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Gikunjuro Miaraho nĩguo tũgĩthiĩ na mbere kana marĩa makĩhanĩkĩte na gĩkũririkania atĩ no gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV wakĩiyũka ona Instagram na Twitter tũkĩrĩ kuo no ngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Job watũma ndũmĩrĩri yakwa hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na rĩu ndĩrakĩenda tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ atongoria oro ũndũ ũmwe na athuri kuma rũrĩrĩ rwa Kaya gũkũ nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ makĩendekithĩtie thirikari oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ na makĩria ya ũndũire itemi-inĩ rĩa gũcokereria riri wa mĩtitũ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie mũthĩ wa ira na kũrĩa magĩthingatĩte mũingĩ na makĩria kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na kĩguni ta kĩa ndawa kũrĩ mũingĩ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Upanzi wa miti tumelivalia njuga, maana kulingana na hali ya mazingira ilivyokuwa, tumeona miezi kadhaa tu ilivyopita kiangazi kilivyoathiri, mifugo waliangamia na mimea pia hali kadhalika. Wazee wa Makaya walichukua majukumu ya kuweza kwenda kuomba mvua, tena mvua ya kheri. Mvua hizi zimenyesha kwa njia ya kheri kuanzia Vanga, Lungalunga mpaka Kiunga. Hivyo zile taasisi zote ambazo zinahusiana na mambo ya mazingira tunataka wajitokeze, tushirikiane, na ikiwa wako na mipangilio ya kulinda mazingira katika mipangilio ambayo wako nayo kwa ofisi, wajitokezee waieleze iko katika mipango gani. Manake sisi hamasa yetu tumeongea na wachezaji ngoma, wametunga nyimbo, tumetembea chini, kuna vijana wanatunga mashairi, pia tunatembea katika kila vijiji kuelimisha jamii kuhusu kulinda miti yetu na mazingira yetu. Mimi nataka kuunga mkono sana huu mradi kwa sababu mimi kama daktari wa herbal ninajua umuhimu wa hii miti. Kuna miti miwili tu ambayo kwangu naweza kuiona ni muhimu sana ambayo huwa inapandwa, mti unaoitwa mwaborea na huu mwarubaini. Mwarubaini ni dawa ambayo inatibu magonjwa 40. Halafu huu mborea ni mti ambao maganda ya mborea pia ni tiba, hasa kwa mtu ambaye hapati choo vizuri. Unapotumia maganda ya mti huu inafanya ule utumbo mkubwa, ile colon inakuwa strong ya kuweza kusukuma kile choo. Kwa hivyo ni tiba. Angalia. Unaona hiyo unakata hivi. Maana kiwezi kukata pamoja. Hizo kazi. Hiyo na maji bwana. Na tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ ũthaitĩri wa mĩtitũ rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ kĩama kĩa atumia a bunge
na nikio kioikaine ta Kewopa ni makianirie gukorwo magicenjia na kugarurira mitaratara iria makoretwo makihuthira itemi-ini ria gukorwo magithaitira na gukinyaniria utungata kuri mwana wa kairetu. Maugite ati kana maugite ati ni magukorwo makiambika mitaratara itiganite na makiria kana oro ndumwe na tabarira itiganite itemi-ini ria gukorwo ni magithomithia mwana wa kairetu njira cia uciari oro ndumwe na umenyereri na makiria riria kana itina ikiro-ini itiganite hindi ya muturire wake. Kwamukira riboti iyo ya kiama kia Kewopa. Embarrass your parents. Mama ameweka hivi mtungi kwa kichwa, saa zingine baba amempea mtoto mwingine kwa tumbo, na tena ameweka mtoto mwingine gongo akufunze hapa shule, alafu kazi yako ni kujoke around with books. You don't want to work hard, you don't want to respect your teachers. So it comes a long way if you keep God number one. Everything unafanya inakuwa sawa. So Rio Kindo girls, me at least nimefurahi nilileta wageni wetu wa Kewopa. When you hear from them, munasema kumbe si mama Kaunti peke yake anasema hii maneno. Know that this will be the beginning of very many beautiful beginnings for mentorship programs for our girls across the country. And thank you for setting the bar high, and thank you for showing the way. Thank you, Honorable Donya. I also want to appreciate the members of parliament present here. I know how busy their schedules can be, but I want to appreciate that you found time to come to this auspicious occasion of mentoring our girls. We know that the societal fabric was somehow breaking, and these women parliamentarians have decided to take it upon themselves to make sure that they mend this fabric by mentoring our young people. Tukiginya kuria kaunti-ini ya Embu na ni ati atwarithia a nduthi ni maikoretwo magithingatwo gukorwo makiandikithia mubango-ini wa insurance, na ni itemi-ini ria gukorwo magiteithika makiria hindi iria magomerwo ni mitino ya bara hindi ya kana akiaria hindi ya uheani wa marua ma utwarithia wa ngari mwena uyu OCS guku ni akimathingatite gukorwo mari na umenyereri makiria riria marakorwo magitwarithia na mbere mihango ya ukui, na gukorwo gukorwo akimathingata gukorwo matagukorwo kana magitabania biacara ciao na makiria mathaini ma utuku makiria. Mambo kande teto inue fanya ndio university ya elimu natuka kitole moja mbili tatu nne tano sita. Boda niko hapa na waona wale wa executive na wale pia wa central. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Boda power. Boda power. Haya, safari ya kufunza vijana kuendesha bodaboda, na hii ni phase ya ngapi? Dominic, phase 3, na tumetrain kwa this phase, tumetrain wana bodaboda 600. Naona hii ni phase 3 ilikuwa ya watu 600, na tunafurahia kwamba tunaendelea vizuri kuwapatia jali na tuweze kufanya kazi zetu sawa sawa. Hii ni kwa sababu ukiwa na skill ama ukiwa na hiyo driving license unaweza sasa at least endesha biashara yako vizuri, si ndio? Kama sasa tumejua hapo Kampala na si alikuwa anaendesha bodaboda, sasa hapo Kampala unafikiria kama sijui yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza sijui kutoka wapi akafika Mombasa, alafu akatoka Mombasa akaenda mpaka huko South Africa. Na ni kweli hata ukienda huko Mombasa utaona mambo anakuwa mambo hapo mwe mshima kuruki nderie wewe wa uko na ngoe gaitu ngeka biagera utora njera kaya kaboteria ni gwikara tu karayo